Anhunedd. Be sy'n cadw ti'n effro dyddia 'ma? Anhunedd. Be sy'n cadw ti'n effro dyddia 'ma? Insomnia.